Oh, ito sa akin. So, happy birthday na Amal. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Tata. Ubus mo na kaagad. Ganyan kasi ako. Maria. Diyos ko, tingnan mo pulang-pula ako. Sa card mo. Kasi Lolit. Wak. Si Connie, namumula. Yung Alte Visa ang ginamit ko, nilagay ko sa hotel. Pula-pula ako. Ano yun natin? Kasi kami naman ni Connie. Putiri mo. Kaya pakuha kayo. Putiri na. Patibot. Sige. White lady. White lady daw kami.